Кӑҫал кӑрлачран ака уйӑхӗччен тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта наркопритонсем йӗркеленипе ҫыхӑннӑ виҫӗ преступлени тупса палӑртнӑ. Кун пирки паян наркотиксене хирӗҫ кӗрешекен комисси ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра хӑш-пӗр наркоман чи йӳнӗ те чи сиенлӗ наркӑмӑшсемпе ытларах усӑ курма пуҫланӑ. Республикӑри наркологи диспансерӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, пӗлтӗр дезоморфинпа наркӑмӑшланнӑ 25 ҫынна шута илнӗ. Ҫакӑ кодеин препаратсене хӑш-пӗр аптекӑсенче рецептсӑрах сутнине е вӗсене ытти регионсенчен кӳрсе килнине ҫирӗплетет. Дезоморфин чи хӑрушӑ наркотиксенчен пӗри. Унпа усӑ курма пуҫласан пӗр уйӑхранах пуҫ миминче, нерв тытӑмӗнче хӑрушла улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ. Ал-ура юхма-сурма пуҫлать. Ҫын чӗрӗллех ҫӗрме пуҫланипе ӑна нимӗнле тухтӑр та пулӑшаймасть. Вӑл ҫулталӑкран ытла пурӑнаймасть. Республика Пуҫлӑхӗ влаҫ органӗсемпе йӗрке хуралҫисене общество организацийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме сӗнчӗ. Ларӑва хутшӑнакансем наркотиксемпе усӑ куракансене сыватас тӗллевпе республикӑра ятарлӑ центр йӗркелес пирки те калаҫрӗҫ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 14 регионтан виҫӗ субъектра ҫеҫ ҫакнашкал центр ҫук. Ҫав шутра Чӑваш Енре те. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче ачасемпе профилактика ӗҫӗсем ирттерес пирки вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов каласа пачӗ. Кӑҫалтан ачасене физкультурӑпа спорт мероприятийӗсене ытларах явӑҫтарасшӑн. Ҫавӑн пекех ҫул ҫитменнисене наркотик сиенӗ пирки тӗплӗнрех ӑнлантарса парас тӗллевлӗ. Лагерьти вожатӑйсен те ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухма тивӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.